بسم الله الرحمن الرحيم. ХӀора къома шен цхьа гӀарабевлла турпалхой хилла, оцу къомахь болчу нахана и шайн турпалхой беза а безаш, цаьргара масал а эцаш, майралла юьйцуш, комаьршалла юьйцуш меттехьа уьш хьаха а беш. Ткъа вай дерриге а исламан уммат йоккху дуьнен чохь мичча а маьӀнехь хилча а, бусулба волуш волу стагана турпалхо а волуш, уггар хьалхох царна коьрта чу цхьа дика хӀума дечу хенахь дагавогӀуш верг. Массанхьа вийцар даржа а даьржина, кху дуьнен тӀехь дукхох болчу нехан цӀераш шен цӀе а тиллина верг Мухьаммад ву-кх, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Мухьаммад Расулуллах, АллахӀан элча Мухьаммад. МиллагӀча паччахьо кхечу къоме вахийтуш волу геланча, шен къоман юкъе уггар гӀолехь верг харжа а харжа вахийта, оцу кхечу къомах болуш болу наха паччахьо вайтина волу геланча тӀе муха лаца, кеман тӀера охьавуссушехь, когаш кӀел куза а тосуш, дика тӀелаций, лерам беш леро. Ткъа Дала массо а паччахьийн паччахь хилла волу, массо а хӀума кхоьллина волуш волу, Роббул Ӏаламина, дерриге а Ӏаламийн Дела хилла волу, АллахӀ Дала вайтина волу элча Мухьаммад хилла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша мила ву, ша хӀун бан, шена Ӏибадат муха дан деза а, дуьнен чохь вай муха баха беза а хьоьхуш вайтинарг, тӀаьххьара вайтинарг, уггар везагӀа верг иза Мухьаммад хилла. Дала шена хьалха хилла долу хӀуманаш а хаийтина, тӀаьхьа хигдерш а хаийтина, яра дин лело а Ӏамийнарг, шех наби винарг иза Мухьаммад хилла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Цундела уггар везагӀа волу пайхамар, пайхамаршна мухӀар тухуш вена а ву. Дала шен цӀе Мухьаммад тиллина цунна, тӀех хестаме аьлла. Цул а чӀогӀа хьестина кху дуьнен тӀехь стаг а вац. АллахӀ Дала хьестина иза массарел дукха. Иза санна Дала хьестина а вац-кх цхьа а. Иштта Дала цунна цӀе Ахьмад тиллина, уггаре а чӀогӀа АллахӀан хастам беш верг хилла иза. Цундела тховса оцу вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хаза хилла долу, сийлахь хилла долу гӀиллакхашах, цунна цхьайолу амалш цхьа кӀеззиг хьахоргйу вай. Джабир бин Самураца аьлла, АллахӀ Дела реза хуьлда цунна, цхьа бутт буьзинчу хазачу буьйсанна Делан элчане хьаьжира ша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу элчанна тӀехьа цхьа цӀен сизанаш долуш тӀейоьхна цхьа духар дара. Элчане хьожуш, юха батте хьожуш, шена гергахь чӀагӀдеш боху Джабирс, вай Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, оцу бутт-елла а хазох ма вара. إلى الأنام هديا يضيء دروبهم وكأنه بدر. Абу ХӀурайра, АллахӀ Дела реза хуьлда цунна, цо аьлла: Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, детех кхоьллина санна кӀай волуш оццул хаза вара-кх иза. Абу ТӀуфайл аьлла шех олуш элчан асхьаб хилла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Цо аьлла-кх, йоккха лаьтта букъа тӀехьа элча гина тахана цхьа а вац-кх ша воцург висина аьлла. Цул тӀаьхьа элчан сифаташ хьадийцина цо, тӀаьххьара элчанна дӀакхелхина асхьаб ву, Дела реза хуьлда цунна. Цара массара а хьавуьйцучу хенахь цунна хазал, Дала и кхуллучу хенахь уггар хаза сифаташ тӀехь кхоьллина хилар, цуьнгахь хилла долу гӀиллакхаш дуьйцуш хьеставина иза. Дала Къуръан чохь масийтта дукхачу меттигашкахь элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза гӀиллакхаш хьехадеш, иза хьаста а веш, и вайтарца вайна дина долу дика хьахадеш, Дала аьлла: «لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم». Шу шайх а волуш, шух волуш элча веана шуьга боху Дала, шуна хала долуш долу хӀума оцу элчанна хала ду. «حريص عليكم», шуна тӀехь чӀогӀа сутара а волуш, дика мел дерг вайна хилийта ловш. «بالمؤمنين رءوف رحيم», бусулба нахаца чӀогӀа къинхетаме а волуш. 23 шарахь Делан динехь, яра дин даржо гӀерташ къахьегна цо, нах бӀоданашкара нуьре баха гӀерташ, яра даӀват даржочу хенахь чӀогӀа халонаш лайна цо, вайна хаьа-кх цхьа саг кхето мел хала ду, бӀеннашкахь, эзарнашкахь болу нах кхето мел хала ду, тӀаккха мел чӀогӀа къахьега деза, мел чӀогӀа халонаш ла еза, мел дукха хӀума хаза деза, оцунна тӀехь собаре хила а веза. Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Дала уггаре а вазина волушехь, Дала вайтина а волушехь, нах дуьхьал а бевлла, ша жима волуш нуьцкъах кхиъна волуш волу шен Маккара аравала дезна цунна. Араволучу хенахь оцу Маккара араваьллачу пайхамара аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «Валлахи, Дала хьакхоьллина долу латтанах уггар суна дукха дезаш долу латта ма ду хьо», аьлла цо Маккига. Кху чохь болуш болу нах ша аравоккхуш вацахьара, кху чуьра ара а варг ма вацара ша. ХӀиджрат деш новкъахь чӀогӀа халонаш лайна цо. Иза хьалаца вен тӀаьхьабевлла нах болуш, иза хьагича дӀа олуш, тӀехьош болу нах болуш, массо а агӀор цунна бохамаш бан кечбелла нах болуш, оцу кхерамийн новкъа хӀиджрат дина цо. Мединате дӀавоьдуш, цо дина долу хӀиджрат дале хьалхох ТӀаифе хӀиджрате вахана иза. Цигарчара шен ден ненахой ма бара цигахь Ӏаш, цара ма гӀо дерг дацара те аьлла. Цига вахча, цигарчара шайн Ӏовдал нах, бераш тӀаьхьа а хецна, цаьрга тӀулгаш деттазойтуш, цигахь чевнаш еш, лазош хьан цӀа вена. Ухьуд-гӀазотехь багара цергкаг гина цунна. Иштта дукха халонаш лайна-кх цо хӀара даӀват дӀакхача дӀагӀерташ. АллахӀ Дала и пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, оццул халонаш цо лайна, амма иза Дала вазвина, йоккха тарихехь иза санна вазвина, цунна санна Дала даккхий диканаш дина цхьа а бакъ вац йоккха дуьнен чохь я исторехь цхьанна а меттехь. Дала аьлла: «ورفعنا لك ذكرك», хьо вийцар айдина-кх ша, боху Дала. АллахӀ Дала дуьнен чохь пайхамар вийцар айбдина, хутӀба доьшучу хенахь пайхамар ца хьахош хутӀба ца деша-кх кху дуьнен тӀехь, мел дукха маьждигаш ду хутӀбанаш доьшуш. Аттахь доьшуш волчо, миллионами нах ма бу ламазаш деш, цу юкъахь цо пайхамар ца хьахавахь, «السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته» бохуш аттахь ду-кх вай, цул тӀаьхьа салават дилар ду. И пайхамар ца хьахийча, ламаз ца хуьлуш, оцу юкъе Дала хьахавайта иза. Азан дечу хенахь, «أشهد أن محمدا رسول الله», Дала вай пайхамар вийцар, цуьнан цӀе айяр масалшах ду уьш. Вай пайхамарах Дала, и вай пайхамар йоккха дуьнен тӀехь хилар тешам бина. Дала аьлла: «وما كان الله ليعذبهم وما أنت فيهم». АллахӀ ма вацара царна Ӏазап дагадолуш, хьо царна юкъехь волуш, кериста а болушехь, боьха нах болушехь, пайхамар юкъехь хилар бахьана долуш, царна тӀе Ӏазап ца доссийна Дала. ТӀаккха массо а Ӏаламах къинхетам бина: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Хьо вайтина ма вац ша Ӏаламашна къинхетам беш бен, боху Дала. Ӏаламашна юкъе адамаш, жинаш, бусулба, кериста, чохь са долуш, доцуш, мел дукха хӀума юкъе догӀу, массо а хӀуманах къинхетам хилла-кх пайхамар вар царна. Иштта Дала вай пайхамар хьастина уггар лакхара долу сифатаца, иза хӀун хилла, бакъволу а хаза долуш долчу гӀиллакхана тӀехь ву-кх хьо аьлла. Уггаре а юххе хуьлуш долу адам хӀун ду, иза хӀусамнана ю-кх. Оцу пайхамаре, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цуьнан хӀусамнана Ӏаишас аьлла-кх, дукхах гар а, дукхах хазар а ма хилла чохь болчу нехан: «كان خلقه القرآن», Делан элчан, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, гӀиллакх Къуръан дара-кх аьлла. Цо дӀа мел деш долу хӀума Къуръан чохь Дала шена ма хьеххара, вист хилар, вист ца хилар, вахар, вар, охьахаар, хьалагӀаттар, дерриге а Къуръанца лелош хилла цо. Делан элчан гӀиллакхаш дуьйцуш, Ӏаишас боху, Дела реза хуьлда цунна: элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, тоьхна ма яцара цхьанна а хӀуманна Делан некъахь гӀазот деш и меттиг йоцург, кхидӀа чохь гӀуллакх деш волу лайна а, я зудчунна а, берана а, хьайбана а цхьанне а цӀа тоьхна вац, боху вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Оццул чӀогӀа Дала ларйина-кх иза. Тахана волаеллачунна Ӏаш ца хилча, бер човхош а чӀогӀа лаз ца деш, тоха мегаш меттигаш ю-кх, зудчунна а тоха мегаш меттигаш ю, илла-билла иза кхеташ ца хилча. Амма вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, гӀазотехь доцург кхин цхьанна а меттехь цхьанне а тоьхна яц, боху Ӏаишас. Иштта вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, сифатех ду-кх иза массарел хаза хилар. Анаса боху, Дела реза хуьлда цунна: шена цхьанна а мискан хьожа карийна яц-кх элчан хьожал хаза. Элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, иштта хилла-кх, Дала цуьнан дегӀах хьадолуш йолу хьацар мискан хьожа эшна хилла. Цундела иза вижина волчу хенахь асхьабаша цуьнан тӀера хьадаьлла долу хьацар шайна цхьанна чу хьагул а дай, цунах шайна чохь миск а хьадоккхуш хилла, оццул чӀогӀа цунах хьожа йогӀуш. Вай элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, комаьршалла юьйцучу меттехь дуьххьара масал дало хӀотто хьакъ дерг ву. Джабирс аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, элчанга цхьа а хӀума ехна ма яц цо ла аьлла. Лохьа аьлла цуьнга хӀума ехначул тӀаьхьа ца ло аьлла вац иза цхьанна а меттехь, боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Ибну Ӏаббаса аьлла: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس بالخير». Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, диканна тӀехь уггаре а комаьрша стаг вара-кх. Дика сагӀана хӀума яларца, я совгӀатана хӀума яларца, я Ӏилма дӀахьехарца, хаьттинчунна жоп даларца, комаьрша хилар ахчанца хилла ца Ӏа-кх, жоп даларца а, вист хиларца а, цхьаверг шен дог ца деча вист ца хуьлуш, вист хиларна тӀехь а сутаралла еш хилла-кх. Массо а агӀор уггар комаьрша верг вай Делан элча ма вара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Цхьа стаг вай пайхамарна тӀе а веана, цо дехьа-сехьа ши лам болуш, оцу шина ламан юкъа йолуш йолу меттиг юьззина жа хилла лаьтташ, Хьунайнехь карадеана долу хӀонсах. Оцу стаго яра жа шена хьан лун аьлча, ойла яхь, баьӀанашкахь жа ду ши лам юкъа йолуш меттиг юьззина лаьтташ. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀадигахь хьайна аьлла, жа дӀаделла цунна. Цецваьлла вукхо шен къоманна тӀе а вахана, цо аьлла: «أسلموا فإن محمدا يعطي عطاء من لا يخشى الفقر». ХӀай къам, ийман дила аьлла цо шен къоме. Боккъала Мухьаммад къеллах ца кхераш дӀалуш ву шуна аьлла. Дуккха массо а аьлла санна, адамо ойла-кх ша дӀалучу хенахь тӀаьхьа йистехь, къелла а ма ю, кхана а яа еза, лама а яа еза, доьзал, кхин шадерг дукха ларво дезаш. Амма Мухьаммад, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, къеллах кхераш вац иза, дӀалуш ву иза, ийман дила цуьнца аьлла. Иштта цо кхайкхам бина, оцу къомо ийман диллина. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цуьнан майралло йийцича, уггар лакхара тӀегӀе кхаьчна хилла иза. Хьунайн гӀазотехьа, элча а, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цуьнан асхьабаш хьабогӀуш болуш, оцу керстанаха къело йина хилла. Хьекхарна ховш ца хилла уьш шайна кӀелхуьйшний. Уьш богӀучу хенахь цара шайн цхьамзанча хьатоьхначу хенахь, цхьамзанча хьатоьхначу хенахь догӀа санна хьан тӀедогӀуш хилла уьш дукха долуш, ойла ян хан яц цига, я хьалха латта везаш, я тӀевода везаш, дӀавода везаш. Дукхах болу нах хьан юхабевдда, Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, юха ца ваьлла, цунна юххехь 90 сов стаг сецна. Цу дийнахь цигахь дерг хӀун ду кхеттина, цхьа жима тӀом болабаллалц, асхьабаш юха дӀа сехьа бевллаш, хьан юхабевллачул тӀаьхьа, Делан элча оцу мостагӀан чу уьдуш, иза сецош хилла асхьабаш, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, мостагӀан чу уьдуш хилла, турпал Ӏелас олуш хилла-кх, шайна юкъахь шайна уггаре а майра хеташ верг пайхамарна юххехь верг вара аьлла, хӀунда аьлча пайхамар уггаре а мостагӀан гергахь хилун дела. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цуьнан умматах хеттана долу къа. Ӏаишас боху, Дела реза хуьлда цунна, пайхамаре, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шина хӀуманна юкъахь харжам бина ма бацара, аттох дерг цо хаьржиний бен. Вайга цхьа харжам бича, яра халох ду, мел дукхох ерг бу кхунна, яра лело деза аьлла, иштта хьаэца мегара-кх вай, тӀаьхьенан ойла а ца еш. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ши хӀума яра-яра аьлча, умматан аттох мила хир ду, яра аттох хир ду аьлла, аттох дерг харжа а хуьлуш хьаийдина ду вай элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, харжам болуш болчу меттехь. Цундела цо сивак фарз ца йина, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла, шен умматан хала хирг дацахьара, хӀора а ламаз оьцучу хенахь сивак хьакха аьлла амру дерг ма дара ша. Иштта тахӀаджуд буьйсина, ерриге а буьйса ден ца еш Ӏийна пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, умматан хала дар кхоьруш. Таравихь ламазаш, цкъа суннат дуй билгалдаьккхинчул тӀаьхьа нахана фарз дар кхоьруш, я уьш фарз ду аьлла, и нах кхетар кхоьруш, массаьрца а жамаӀатехь дечуьра сацийна-кх цо, умматана аттарг дезаш къахеташ. Деле дехна а хилла Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан элчано атта цхьаьнгге а хӀума олуш ца хилла, делахь а ша чӀогӀа оьгӀазвахийтича, дӀадуьйцучунах кхеташ ца хилча, цхьа галдаьлларг дича стаг човхош хилла-кх. Деле доӀа дина хилла-кх пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «Я АллахӀ, со адам ду хьуна, ас оьгӀазвахана цхьаъ човхийнехь, ас човхийна волуш волу стагана гечдар дехьа цунах», аьлла. Ша човхавар а цуьнан къиношна гечдар бахьана дехьа бусулба стагана, оццул чӀогӀа къинхетаме хилла вай пайхамар. Иштта волуш волу вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ша пайхамар волуш, ша массарел веза а волуш, ша чӀогӀа оьзда хилла иза, гӀиллакхе а хилла, кура а ца хилла. Виран тӀе а хаий дӀавоьдуш хилла-кх иза, дукхачу меттигашкахь виран тӀе а хаий дӀавахана меттиг ю. Ша виран я говран я эмкалан тӀе а хаийна воьдучу хенахь Мединатера бераш шена тӀехьа а ховший, дӀадуьгуш хьадаьхкина дерш лелош хилла цо. Миска стагана зиярате воьдуш хилла иза, боберашна коьртах куьг хьокхуш хилла цо. Къечу наха а тӀехь шаьш болчуьнга вогӀург вара хьо, шаьш хьошалла дерг дара хьуна аьлла, цига воьдуш хилла-кх иза, цхьа а дола а ца хеташ, мелхо а цаьрга цига вахар сийлахь хеташ. Ша мичча а чу вахча а, тидам бина пайхамар чоьхьа ваьллий хaiча, хьалха вахаш хилла дера. Амма хьалха ца вуьйлуш, ша кхаьчна йолчу метте охьахаар пайхамар гӀиллакх хилла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. МиллагӀа яра гӀуллакх дара шен кхузахь эшар, гӀо-накъосталла дерг дарий аьлла, ша волчуьнга веначунна гӀуллакх деш хилла цо. Ӏелимнаха аьлла, йолуш йолу хӀума ехча юха ца тохара цо, ерг йолуш ю шуна, аьллара цо. Я йоам юучу хенахь ерг юха ца етташ шена юуш вара иза, йоцург юьйхуш вацара иза аьлла. Юккъера йоцург хьаехаш, цкъа кхин хьарам хӀума дацахь, делахь пайхамарегахь ца хилла-кх гӀиллакх, йоцург Ӏадуьтуш хилла. Шена езаш йолу хӀума хилча, яа яара цо бах, амма шена ца езахь, сакхташ ца деттара цо, яра ма вон ю, я кхунна чам ма вон бу бохуш, йоаман лер гӀиллакх вай пайхамаргахь цкъа а хилла дац. Вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, массарел чӀогӀа Ӏибадат деш хилла. Цуьнан дерриге а болх Ӏибадат хилла-кх. ХӀинца пайхамар дина долу азкараш вай ойла йича, Ӏайшас аьлла-кх, Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, массо а хьолехь Дела хьехош вара аьлла. Ӏуьйранна самаваьлча шен кепара Дела хьехош хилла цо. Чуьра араволучу хенахь цо дина азкараш ду. Новкъа волчу хенахь цо дина азкараш ду. Новкъара цӀа вирзича цо дина азкараш ду. ЧувогӀучу хенахь цо дина азкараш ду. Базара кхаьчча цо дина азкараш ду. Маьждиг чу кхаьчча цо дина азкараш ду. Ламаз дина ваьлча цо дина азкараш ду. Ламаз дечу хенахь цо дина азкараш ду. Буьйсанна дӀавуьжучу хенахь цо дина азкараш ду. МиллагӀа болх хьалаьцча цо деш шен зуькарш хилла. Уьш вай лелийча, цунах вайн доккха беркат хирг долуш, уьш дукха лелош верг ирсе а декъала хилла ву-кх. Цхьана Ӏелам стага аьлла, кху дуьненахь а, эхартахь а уггаре а чӀогӀа декъала хилларг элчан, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, уггаре а чӀогӀа тӀаьхьавогӀуш верг ву аьлла. Цуьнан дерриг дахар а Дела хьехор, Далла Ӏибадат дар, хӀара дин даржадар хилла. Ӏайшас, Дела реза хуьлда цунна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, тахӀажжуд ламаз дечу хенахь цуьнан кӀажанаш лелхара, уьш лелхалц дукха лаьттара иза. Ша элира цуьнга: «Ва Дала хьайн хьалха мел дӀадаханарг дӀадаьккхина хьайна тӀера, тӀаьхьа тӀе мел догӀург дерг дӀадаьккхина, къиношах ларвина, хьайна гечдина вара хьо, оццул хьайн ницкъ ма бе», аьлча, пайхамара аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, тӀаккха шена ца лаьа шукур деш лай хила. Оццул диканаш шена дина хилча, шукур дан ма дезий ша, Далла шукур деш лай хила лаьа шена аьлла. Цундела оццул веха латта а лаьттина, Ибн МасӀуд жима стаг хилла, пайхамар царна тахӀажжуд ламаз деш лаьтташ волуш, цо и тахӀажжуд дукха даха дина, цхьа вон дерг дагадеанера шена бах Ибн МасӀудас. ХӀун дагадеанера хьуна аьлча, охьаха дагадеанера шена аьлла цо, кхин латта ца луш. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, тахӀажжуд чӀогӀа деха деш, Ӏибадат тӀехь даимна къахьегаш хилла. Цо санна Ӏибадат дина, цунна санна Дела вевзаш, везаш, цо санна дукха АллахӀ хьахийна цхьа а ван а вац-кх аьлла. Имамул ГӀазали, АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах, цо аьлла-кх, бусулба стаг йоккха дахарехь, Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цуьнан даг чохь воцуш, Делан элчанна тӀаьхьавазар цо муха дина те бохуш волу хӀума цуьнан коьрта чохь доцуш Ӏаш велахь, маттаца цо эзарнашкахь салаваташ дар карахь а, иза кӀезиг хӀума ду хьуна, даг чохь хила веза хьуна Делан элча аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ша дӀа мел деш долу хӀума ойлангахь хила веза хьуна Делан элча. Цундела Дала аьлла: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم». Шуна АллахӀ Дала боху, АллахӀа вай пайхамаре боху, дӀаала нахе, шу АллахӀ везаш белахь, суна тӀехь база, пайхамар ву-кх иза, шен пайхамарна тӀехь база боху. АллахӀана шу безарг бу, АллахӀ Дала шуна гечдарг ду. Уггаре а чӀогӀа Дала къинош гечдар хьайна деш ду, пайхамарна тӀехь бозучарна деш ду. Уггаре а чӀогӀа Далла безаш берш, уьш пайхамарна тӀехь бозуш берш бу. Иштта Дала аьлла, баккъала а шуна хаза хила долу масал дара-кх Делан элчангахь, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. МиллагӀа волу стаг шена цхьа хӀума тӀекхаьчча, цо ойла йича, делахь пайхамарна а хилла-кх хӀара, аьлчахьана цуьнгахь хилла хӀума ду-кх. Масалан, да дӀаваьллачун пайхамар а дӀаваьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, да, нана дӀаяьллачун нана дӀаяьлла, халонаш ловш волчун пайхамарна тӀе а кхаьчна халонаш, хьал караденачун пайхамарна а карадена хьал, делахь а цо иза нахана дӀаделла, къел тӀекхаьччун пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дерриге а дахар аьлла санна къелехь миска стаг волуш дӀаяхна, Ӏибадат далочун, Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Ӏибадат даимна деш хилла. МиллагӀчу хӀумангахь масал ду-кх Делан элчангахь, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Цундела и пайхамар везар, вовзар, цунна тӀаьхьавазар иза даккхий хила долу Ӏибадатех ду. Кхана къематдийнахьа пайхамаро аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, уггаре а шена юххехь хирг болуш болу нах шена салаваташ дукха дехкинарш бу-кх аьлла. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Салаваташ дукха дехкар иза элчан юххе кхачош хӀума ду-кх. Амма лакхара даржа ду элчан юххехь хилар. Иштта элчан юххе кхачош долчу хӀуманах хӀун ду? Хаза гӀиллакх хилар ду. Пайхамара аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, кхана къематдийнахь уггаре а шена юххе берш гӀиллакхаш хазох дерш хирг бу аьлла. Амма кхана къематдийнахь уггар шена генахь берш, шена уггаре а ца безаш болу нах, الثرثارون, дукха луьйш болу нах бу аьлла. Элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дукха луьйш ца хилла, къамелаш дукха деш ца хилла. Вист хила везачигахь вист хуьлуш, пайда бала безачигахь шен къамелаца пайда луш, дукха йолу хан Дела хьахош дӀахьош хилла. Дукха лер пайда берг боцург а, дукха луьйш хилчий, сакхташ дукха ле меттера, цундела къинош дукха дан. Шена уггаре а ца безаш берш, дукха луьйш берш бу аьлла, кхин верг вистхила а ца вуьтуш, массарна а бале а валий. الثرثارون والمتفيهقون. Къамел дечу хенахьа, цхьа воцург хила гӀерташ, цхьа кура къамелаш дан гӀерташ болу нах, овша бу шена уггар ца безаш, уггар шена генахь хирг берш аьлла. والمتشدقون, кураллаш еш болу нах бу шена уггаре а ца безаш берш, уггаре а генахь хирг берш аьлла. Элчано лелийна долу гӀиллакхаш, цуьнгахь хилла долу гӀиллакхаш, цо вайга леладе беана долу гӀиллакхаш, цхьа дуьхьал кхаьчча долу гӀиллакхаш доцуш, массо а белхахь уггар хьалха хила дезаш стаг Делаца долу гӀиллакх долуш иштта хилла. Цундела цуьнгара масал хьаоьцуш вай тӀаьхьабаза ду-кх вайн дуьнен чохь хила дезаш стаг, иза вай хилча кхана къематдийнахь вай декъала хирг болуш, ялсамани чу а кхочург болуш. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Ӏибадат дуьйцучу хенахь, цо дӀа мел деш долу ламазаш цхьанхьа новкъа воцучу хенахь, маьждигехь жамаӀатехь хилла. Цунах тарлуш ахь ламазаш маьждигехь дичи, хӀун хила, кхана къематдийнахь хьо сихох сират тӀай тӀе ло дехьа а ваьлла, ялсамани чу кхача. Иштта ду-кх пайхамарна тӀаьхьаваьлча хуьлуш стаг, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Кху тӀехь кхачам бу вай тховса. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم.